Mwanzo muligereria na indene chiga kichingi yangu kwaregania asemesa ya mangana Amayia Chinsa Isano na Ibere egere ngomanyia senchira yobwenge na raria yagendete gukoreka ime na isiko yorogongo rwagusi nyora rero ne chitariki isano na isatu mutenyo gatano na gatatu umwaka w'echirwe Ibere na merongo ebere nebere ekerobono totigarite Chinsa chinke kegima goswa sobochori bu mwaka oyo ubo korekana ritukoria ankyo chitariki kianda omutinyo yo iga ase chinsemo au asense ya Kenya nyora bunegete seni kya Ndizi TV ntogendere gukubwateria ria guchegwateka koro ase chinsemo au egere tokumanye asenchera yobo ime igotobaise gusuka koro Ndizi TV nero bwansubo mugusi korenda sebono ninganie nkomanye ali agenderere gukoreka korubwaga kietu guika chinse chiga na sebali mogotobwatia gwetera senchera ye mitandao nigotogotoka Ndizi TV News ensemo ya YouTube na boigo Ndizi TV News Digital eyone ensemo ya Facebook na mange na kwarganiria sebono kurende nkuira nande asegekeke kerbosio egere nkumanye asenchera yobwenge Ndizi TV. Njeni gongoro kwa Sara Nyarangi ontita noria to kubwaterana komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua auta tigango to yachake korwase county ya Kisii asabo bisa korwase kyombe kyobochori ne chimbebe IEBC baene kirebuna nigo beareganete na kweroberia boikiranu asomoroberia okoreka ritukoria ankyo asense ya Kenya engima korengana nabo bisabo nigo batebire barura maigerio aisaine gocha sabo bisa bali bagocha wikirania umoroberio yo ritukoria ankyo asabo igo basabira ba Kenya bonsi gwesoki asomo baromo nene eliwaka ekura asabara ibali baganetie ko baikiraneria amagenderero tigango tranyore nkwane yo kurwa somo bisa wekiombe kyobochori ne chimbebe IEBC county ya Kisii. Katika maeneo yote 9 ya bunge county ya Kisii tumetayarisha vilivyo na tumewafundisha maafisa wetu ambao watatufanyia kazi katika vituo hivyo vyote. Kwa jumla tuko na vituo 1300. Kati ya hizo 2 zitakuwa kwenye gereza la Kisii. Kwa hivyo tunaomba mjitokeze kwa wingi na tuhakikishe kwamba tumedumisha amani ili kila mtu apate nafasi ya kushiriki katika zoezi hili muhimu la kuendeleza demokrasia katika nchi yetu ya Kenya. Nekaro totigarete asamariganio yobochori bokoreka abo ankyo amasakara gosechi ballot papers nigo chigenderete goika chinsemo au ase county ya Kisii abo asensemo ya Nyaribari chache masakara yo nigo aikiwe bunenjereyemo ya mariganio litkolia ankyo ekere kura egochegwakwa amo naba Kenya masakara yo aikire chinsemo au boigo no Nyankitutu Jaje South aikiwu asenchera yoboene kegima gochakwene kyabuno moroberio yo oikiranire asenchera yoboene no bwasioko ekiombe kyobochori ne chimbebe IEBC na kero kionigo giatebire kiariganite kigima asenchera yogucha kwena kyobochori botabwati segi na buraburu chinde chionsi asomwa koyoiga korengana n'umunyakirego bw'ekiombe kyo Wafula Chebukati rituguri goromba nyartwa bagokora amaigerio na korumo bwekano unanaki abakenya bali baraba kichikura bagocha gokora egasi aseritukolia ankyo abwase Chebukati anyartwa baga kworokereria abakenya asogwake kura naende ngambanto kiaba bagocha kumerwa ase polling station gosege tuokyo waka ekura naende naki omoroberio mogima ogochia gokoreka nigakoregeta yo litukuri igoro ime ya Bomas of Kenya ime yo mocho Nairobi. Then the next 3 clerks will issue ballot papers to the voters according to the elective position. They are issued with the ballot papers. I must do one very important legal requirement. The assistant must be of the age of majority, must have an ID card, doesn't have to be a registered voter.
Then I will ask the assistant to fill this form. It's called Declaration of Secrecy Form by a person assisting a voter. Ababwatani korwase kiombe kia IGAD au bagucha kuligereria bunana kioba cholibe uche okoreka ase county au imense ya Kenya niko banyaratuko babagwikirana ase chinsemo au litukuligoro bosyo bo bacholyo bonene abo ankyo bakoragwa no munyakero gobwe kiombe kio Dr. Mtalu Teshome nigasabire obacholi bwekene no bwasyoku buraburu chinde chonsi chitaligo chekwenekiwa bunenchereyemo yokulenda omorembe asaba menyi bense ya Kenya gatiye chi county chiri ababwatani abo banyariko bagwikirana ngamone county ya Kisii county ya Nairobi Uasin Gishu Nakuru Kajiado Kisumu gatiye chi county chinde. We have one common interest in Africa, and it is to see a peaceful and credible election in the country, in Kenya, and a peaceful transition of power. Oyo koligia ekerogo kyobo senator weterase kiama kia UDA county ya Kisii oyo baigoro makonyi bo mugavana county ya Kisii Joash Mangi niga kwanire nabalikia mangana abwasege kore kimambia ya bono asabanyanyimbo wetania 10 baika senka ya gotoke meyali agongera ase constituency ya Machoge chache au bale koligia amasakara yo wakachikura kolende kolengana na mangi nigatebire tabwati masakara ndonsi na enda sichinga kiecho nigarenge ase town ya Bosongo abwasale kurwa maegelio gochia saba agent baye bosyo bacholyo banene ebo mwakoyo lero mambia ange chisenyeiga kuna lengali Bosongo ngo train si agent chiane ikianji ne candidate ya UDA yo senator Kisii County na kirwesimi kurunka igao gembo na baskali bachire baskali batanti 15 babigiti uniform na bandu batagiti uniform bachire ba demandinga batebiwe ingama sakara ye ballot papers naro nkumakilia aiga buonenka namunyoka gocha kiana maitenga masakatalenga nanjiranya kora masakala yumwakoyo tonaika nanyora bachira kananyora bachire nane bako gembo police station na bulinga mbatuma undigocha mosies mono speed once bakana ngambatu miti muskali ondigocha pona timaitinga na baskali balengo sinebi bago ikiagera other than the fact ngamba bigiti uniform there's no other evidence ngala baskali balengo because baskali kubagocha for an operation obatake whether to the local command pona mosies tamanyiti mo speed tamanyiti nandi bono obaswa buone compound patabu edi search warrant bagenda jinyomba chia panda jinyomba chiane pona timanye tinge ko bagonchu kana jinyomba chiane ine mbatu mbaru takende kedime desembaru takuma yanki barkoli madama bara rutege ndoro bamaye kuira no gojana baje ko search bo uronge so ongo bodi ya serikali especially a department ya interior ilitendeleta baskali na security ongo bolia usengo saba bantigane batike konjanda panda banchandire ngakientambe takunya gombwati bosabusa ndara kora kende unaboniga njine bantu na guture dare ngutrain bane bachire ngana bikira masakaraga obuno bulimo obuno korekana nga aba wakti kogokia ekandiri batagete aba bwatani korwase kiombegia JN Maragia Foundation imeabonchali nigobeso kiri na kogikelia balia baroberetie guchegwikirania chisegi no busagani abo ankyo asensemeyo bakoragwa na Dennis Ouru oyoro mubwatani wekiombeekyo
nigo basabire abantu ko babatoereru na kwene kyomorembe chingaki chechikura abwase batebiru buna ense ya Kenya neganetie omorembe no nyamagega yobochoryo bonene goikeraniwa abwankyo una JN Maragia Foundation na nigo ngokwana ase buno como represent como president bweke ombegeto gya JN Maragia Foundation Engineer Maragia yachire to our realization ng'abantu mbarororo baroberetie gokora ibikorwa by'ubusaria prior to elections abo ase batagete ko print t-shirt barete ibikorwa by'ubusaria na kurwania abandi rigosaririe foundation irieta foundation ya JN Maragia nigo yabire gokora ubuyobonge gati yabo no gosomya chintakana gwempower abatakano nababuraka abayo gusegeta barimi nabayo sense mu ichikosori bono yari gikorekana ngambaroro barubara ababisa bamagenderero bunayayiga baruche ngambatageti abantu baito kurubonchari na gusi bakonywe nakike ko garabono batayite ku print t-shirts tariki kianda egere bachikurwani abandi egere rorekana nga JN Maragia Foundation ni gebwatu kuganiyo kube guchya sabantu baito igo nigo tutayite kuragiririe gakorwe keigane chinguru chegoro mono na goteba ngemirubiri babwate yonsipi tegweta kwa niaba ya president yetu JN Maragia kuse engineer Maragia niko tokoteba ngemirubiri yonsi niko twayegikerie ne chinguru chegoro na inde tiga abantu baito besoki bakechikura no morembe ekiagara JN Maragia Foundation tebwati bwa matebunde bwansi kose gochikotebya omuntu ngani ngabwende tegochoro nabo igo egento kende tatekotebya baiga baruberiti bikoro binga bunebiga siasa nigego kya kuri tukerimo gose siasa chikampeni cyarire chikura nere tukerimo amagi maitonko gendererare JN Maragia Foundation nigebwate obuamate guchya saba kotu abantu b'imyaka yayigatu amona abasaye n'abana bake igonto beso kutwara chinda mwamune chindikitani ikarato korora amagendo n'abamenyi korwase kenyoro kya mukwerero egotoka ime ya itumbe ase bunge ya bubasi nigo batigwa no mondoko amono moichano emambya yobotukubo kirarero magega yomotu bweng'ondi gotoka gosungire ase duka yomonyo yomo asensemiyo nanya nabo abagambi amona baraibechi kanisa bakoragwa na father korwase parish ya Nyamagwa nigo baika bona gokora masabo na magega yaye omotu yokorusi waroro na gocha gotugutwa nigo basabire manto bande bonsi bagokora ibikorwa binga bunebyo gotigari morioka na gusabo kwabera yosikie kene kiane na kyo mondare nde tomotuyo agache kubeka esa uringa minute nyasa urio tutongete tuensi muna tora na take action na rangir father muna achire iga tokoreira amasabo negenire nchene family yane na abantu bomuchiyo na abantu bali pato surrounded na abakristo bali negenire nga tingo gente kikiaba na bokera abe omonto orenda tamaite kiare gokora tuamwabeire ere aicho yegende keseke gotugutuaire gosagende se fat amosaba amabera njetinda nara yo asebono mwanchu muligereria kulenda mange ntogendera okwariganiria senchira yoboikiranu ochako yanyora asa mangana maya kubwatia ase chinsa chire motwe kulende to wakangambi yamonasi bali mwatu bwatire wetera senchira ye mitandao Ndizi TV News Digital eyone nsemo ya Facebook na baigo Ndizi TV News ensemo ya YouTube na bali mwoto bwate wetera se website na otolibuna www.ndizitv.or.ke na inde na bogo tweet @Ndizi TV News gosotume kerengere kiao wetera ase namba yesimi ekarobono tagendete goskwariganĩa gosoa sobo choryo bonene abwankyo nigotogote ingato suka korwa Ndizi TV asenge nchonto koretera mange buna wateka korwa chinsemo ao chinga kya bariki baito baseberekanire na goika asekera engako egera bachigotoretera buna wateka aboli tukoria ankyo na intwe nigotwa koganiria maya ekerobwero beretie gocha waka ekorwa litukoria ankyo ende to gosaba morembe asenge nchense ya Kenya neganetie omorembe oleto baterana komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta nole bwana kyabuna mariogine chibicha gochira senchira yoboikeranu nigakoro kwa Petronila Mokeira na inche nako yaletera senchira yobwenge nigonkoro kwa Sara Nyarange ontita
televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abarigeriya kuruchi county Isano na Ibere echochira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti Isano na Ibere inya isato Isano nemo Ibere isato Isano na isato Isano na Ibere eyemo elioto gwekere gose otutalire ase chiabisi chito echochira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Emyaka ekaba emetienyi ekaba amatuko bono nigotore asichinga kichiobo choli obonene nje buno moliki oino kurwase county Nyamira Job Maangi nimbe ginkoba manyibu nabangana rabe gagwateka kurwase county Emerongo ene na Isano nemo Chengera Ndizi TV nabwo obwansu bw'omugusi. Anene muno inche Mildred Mumanyi nimbe ngo kubwatelia asobo imekuru constituency ya Nyalibali Masaba nabo igo kurwase constituency ya Nyalibali Chache asengo chiko kubwatelia asobo imetorenga ningo gose orairurukie ebendera yekirogo kyobo jumbe kurwase chinsemechyo oigo nimbe ngo kumanyia buna gwateka litukelyo buna botambe nigo bakondoka Mildred Mumanyi baya intubuna egeta seni kia Ndizi TV ndochiko ene kibuna yo mwancho moligereria kwanyere ko bagokonyora obochori bwo mwako yega asenchera yo bwango obwasyoku na boigo obene intebuna Frida Kerubo koruga iga tabaka ninchiko ene kibuna nanyere ko bakingo talira chi ward Chonsi Isano nemo imeya South Mogirango na ko ene kibuna nanyere ko bakingo iruruki Amayia unanyere ko bakagwateka ase obochori bwo mwako yega boigo ninchiko talira ase ebunge ya bontari narongo irurukeri narai anyarire ko bakagwateka iho mwancho moligereria to basaguska beka Ndizi TV obonabwo obwansu bwo mugusi onyare ko bagokonyora obwansu bwo bochori bwo mwako yoiga emyaka etano yatikire ko bakegweta na maiso amange y'abakenya ono nigo aligere kitariki kenda cyo mutinyi ogatano na gatatu ase bono ense ya Kenya guchikona ko bakegosoa ase obochori obonene omerana na nje Josephat Amisi kurwa chi constituency chebo basi omachoge chache nabo ikobo machoge burabu ase ngutika kwa bakingo chikorekera amange igoro yobochori nabo igobu na amachibu yobochori yo agutikoba akoretwa emo asemo wetera ase ikiombekeria kyobochori ne chibebe IDC obochori obonene bogendrete goikange nimbe kubwatiri siasa chiense ya Kitutu Chache North na Kitutu Chache South ense moya Chache North Jimmy Nuru angwenyo oracho rubuno morai asentunde ndegoseno morai omoya oracho gochoru asense meyu ense moya South ningo gose oraireri bagalia ya Richard Mumonyonga kobo mujumbe bwense meyu ya South nime kubwatiria ya amona siasa yechi ward Isano na Isato jira sense moya Kitutu Chache igoro ya mangana arenge to bwakichukura weka okorarigu kwa babui ase chinse mechu ne kiombe kyobochori kia IEBC buna botambe elietariane Ndemo Steven Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita
mbabwate che chibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chi tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. A company ya Davis and Shutleaf nigo ya korentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipamp chiria cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni abali chiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipamp chugo akamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebi abuso nebintu binde binge bigotumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichucho gutumika stima gose solar kuruwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birogo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bago kubugoria umusigo guikasenka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erangi na KTRH bakirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nisato eyemo isano na ibere marakabire gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nisato eyemo isano na ibere gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nisato isato ibere inye Davis and Shutleaf ango yobo koli mirimu bwao asogo tumeka chimashini chekerero ebundi engia nigie kororekana ritukoli ago ikase mirimo yao ne mashini ya kutumia gosobosera bwe mirimo yao nigo bokororekana magega yo gutumia chimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusi Star Shop imeyomo chukisi nigo bakonya chimashini buna meter saw machines cut off saw machine chi blow dry chi blender chi hoover chi car washing machines impact drill circular saw machine eruta machine chi battery chi machine chogo sonera chianga welding machines chi grinder chi power saw wood working machines chi chef cutter chi tinga air compressors submersive pumps chi water pumps chi generator chi solar panel chi engines chi electronic hood and plane nichinde chinyinge batarire aseduka yabo ere asebara ya Kise Kisumu highway imeyumo chukisi asamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 na boigo mbabwate duka yende angenebengia Family Bank imeyumo chukisi bakeresimi ase namba enoti isano na ibere noti isano na isano na isato ibere marakane gose enoti isano na kianda isano nemo inye isano na isano na isano na isato isano isato Gusi Star Shop Kisi for durable and long-lasting industrial tools. Ebinto mbiraroro orakorere cheche korende tari afya y'omubiro intwebu na Kisi Family Medical Center nigo tobegete bosokegima obochenu bwe amate yawo ntobwate obokoreri obonge egati yabo efisician yekoringoria amarwaira se family yawo obokoreri bokorwegwa kerari tuko
ntubwate umunyagatari ukorigereria amarwaire y'abang'ina gose ega gynecologist uyo gotoka rituko ria Jumatano ase oramuikere asoko bwataribaga gose booking gokoroko barogoke okuko gokoreka kera rituko obokoreri bonde mbori abuna korengwa se laboratory eduka yokonia mariogo amang'ana a family planning gose ko bangoro iboro korwaria amaino ase bare babwato muchando yo boigo bari babwato muchando bwa maiso nabo ogwakanere kadi yawo ya NHIF Minute CIC General Insurance Liason Group Madson Group area ya polisi ekadi ya KCB Teacher Service Commission ekadi yebenki ya Cooperative GA Insurance na Kenya Alliance Insurance nigo torime mochokisi asamagacho a New Sansora Building egorova entangani twakiresimi ase namba enoti isano na ibere isano na isato isano na ibere enoti isano na ibere isano nemo inye boigo asensemo ya WhatsApp nigo ratonyore wetera ase nambeyo Kisi Family Medical Center, your health our responsibility. Twaganyerete ritukoli nene chitariki kianda umutinyo gatano na gatato omwaka oyo gwechiri bibere na meronge bere ne bere ngo ikarire bwango iga agara tukumanya senjera yumune na yagenda tukoreka asense ya Kenya ngima tobase musuka aiga no Ndizi TV obwansu bwose gotora kubwatokero kurwa Ndizi TV obwansu bwumugusi Ritkoriri nene riaganyereire amona ba Kenya bonsi bono riabereira ng'ekigima ritukurio gwaka ekura nimbe ngokumanya aria gwateka korwa ase chikaunti cheito Ibere ekaunti ya Nyamira ne kaunti ya Kisii egere tukumanye asobo ime no bwagare tutali komenta gose korusia buna abaliki baito bagotohereri korwa ase chibunge ao na intuntunyare ko